Noj qab nyob zoo rau tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv, kwv tij muam npawg, sawv daws txhua leej txhua tug. Nyob li lub caij nyoog ntawm no, kuv kuj rov qab npaj tau txoj me dab neeg uas yog Ntxoov Lis. Ntu no los kuj yog ntu xya kiag lawm thiab. Tsis tas li ntawd los nws kuj yuav yog ib ntu uas lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus kuv ib tsoom me phooj ywg. Yog li no, thov coj caw yaus tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg sawv daws los mloog kuv tham lub sij hawm thaum pib no mus kom txog rau lub sij hawm thaum xaus, seb kuv ho yuav muab tham tau lom zem thiab zoo mloog li cas. Ua tsaug ntau. Thaum no sawv ntxov tsees, me qaib me npua quaj zawm zaws, khiav vij vij vog voog, me nas me noog quaj zawm zaws puag saum tej ntsis ntoo tuaj. Thaum no Nkauj Ci nws tus phauj uas yog phauj Xia tab tom nqa lauj kaub uas yog cov dej rau hauv, nqa tuaj tib ntov nraum zoov no, ua cas Nkauj Ci tus phauj no ntsia rau tom roob loog, ua cas pom nws tus txiv thiab ob tug me nyuam es ib leeg ib kawm zaub noj zaub npua ua tus leej txiv ntej. Ua cas Nkauj Ci tus phauj uas yog phauj Xia no ntsia kiag rau tom qub qab uas yog rau ntawm nws tus txiv, rau tom qub qab tod ua cas pom ib tug tub ib tug ntxhais lawv qab rau tod, ib leeg khuam ib lub hnab. Thaum no Nkauj Ci nws tus phauj uas yog phauj Xia no thiaj li hais rau nws tus txiv hais tias, Koj txiv, neb twb los lawm los? Ua cas tag kis no neb yuav los ntxov luaj li? Tus leej txiv no thiaj li teb rau Nkauj Ci nws tus phauj uas yog phauj Xia hais tias, Koj niam, twb yog tag kis no nram teb los tsis muaj dab tsi ua lawm thiab, tag kis no peb thiaj li cuab tib ntxo los tsev thiab muaj ob tug me nyuam no tuaj saib peb. Tag kis no los nram teb tsis muaj dab tsi ua lawm, kuv thiaj li coj ob tug me nyuam no los saib peb xwb os koj niam. Thaum no Nkauj Ci nws tus phauj thiaj li hais rau Ntxoov Lis nkawd hais tias, Neb tuaj los ob tug me nyuam? Ntxoov Lis nkawd thiaj li teb rau Nkauj Ci nws tus phauj no hais tias, Aw, wb tuaj mas phauj. Thaum no Nkauj Ci nws tus phauj thiaj li rov qab nug rau nws tus txiv hais tias, Ua li koj txiv, es ob tug me nyuam no nkawd nyob qhov twg tuaj? Thaum no tus leej txiv no thiaj li teb rau Nkauj Ci nws tus phauj uas yog phauj Xia hais tias, Ob tug me nyuam no nws yog dab laug Lis Feej nkawd tuaj. Thaum uas phauj Xia hnov dheev li no, phauj Xia thiaj li rov qab nug rau nws tus txiv hais tias, Koj txiv, dab laug Lis Feej lawv lub tsev twb raug hlawv tag. Yog li no dab laug Lis Feej lawv tseem muaj txoj sia nyob los? Tus leej txiv no tsis pom qab yuav teb li cas rau nws tus me poj niam. Ntxoov Lis thiaj li hais rau nws hais tias, Ua li koj yog kuv tus phauj Xia los? Thaum no Nkauj Xia nws thiaj li hais rau Ntxoov Lis hais tias, Me tub, tes kuv yog los tsis yog, vim yog lub npe muaj coob leej ntau tus kuj zoo sib thooj ib yam thiab, tiam sis ua li me tub, koj niam thiab koj txiv lub npe ho hu li cas, koj sim qhia los soj. Ntxoov Lis thiaj li hais rau Nkauj Xia hais tias, Kuv txiv lub npe hu ua Lis Feej no, tiam sis kuv niam kuv tsis paub. Thaum kuv yug los loj hlob, kuv twb tsis pom kuv niam lawm, kuv tsuas yog nrog kuv txiv nyob xwb. Kuv txiv los twb tsis tau qhia kuv niam lub npe rau kuv thiab. Yog li no kuv thiaj li tsis paub kuv niam lub npe os. Tiam sis kuv txiv tau hais rau kuv hais tias, Yog thaum twg kuv twb nrhiav tau kuv tus phauj lawm, kom kuv muab qhov rau nws saib, ces nws yeej yuav paub hais tias kuv yog leej twg. Ua li koj puas paub qhov no? Thaum no Nkauj Xiab nws ntsia zoj Ntxoov Lis thaum lub txoj saw los. Thaum no Nkauj Xiab nws thiaj li poob siab nthav, thiaj li ntsia rau txoj saw nruj nruj. Nkauj Xiab thiaj li maj mam los, maj mam los, tuav nkaus txoj saw coj los saib. Nkauj Xiab nws thiaj li hais rau nws tus txiv hais tias, Koj txiv, ntawm no yog kuv tus dab laug txoj saw los sav, koj saib ntawm no mas. Thaum no Nkauj Xiab thiaj li rov qab hais rau Ntxoov Lis nkawd hais tias, Ua li neb yog kuv tus dab laug Lis Feej ob tug me nyuam ntag los? Ntxoov Lis nkawd thiaj li teb rau nkawd tus phauj Xiab no hais tias, Aw, yog los mas. Ua li koj yog wb tus phauj Xiab tiag tiag los? Me tub thiab me ntxhais, kuv ces tseem yog neb tus phauj Xiab ntag. Yog hmoov dab tsi ua cas hnub no peb ho rov qab tau sib ntsib? Kuv twb xav lawm hais tias ntshe nej twb tsis muaj txoj sia nyob lawm, vim nej lub tsev twb kub hnyiab ua hluav tag. Kuv niam xav hais tias ntshe puas yuav muaj txoj hmoo peb rov qab tau sib ntsib lawm. Ua cas hnub no yog hmoov dab tsi peb thiaj tau rov qab sib ntsib dua? Thaum no Nkauj Ci nws tus phauj uas yog phauj Xiab thiaj li los plhws Ntxoov Lis thiab Nkauj Ci nkawd ob lub taub hau, thiab lawv thiaj li sib qawg quaj. Nkauj Ci nws tus phauj thiaj li hais rau Nkauj Ci hais tias, Me ntxhais, ua li koj txiv thiab koj niam nkawd tsis nrog neb tuaj los? Nkauj Ci thiaj li ua lub ntsej muag ntshau ntsho, thiaj li teb ib lub suab quaj zaj quaj zuav rau Nkauj Ci tus phauj uas yog phauj Xiab no hais tias, Phauj, kuv niam thiab kuv txiv nkawd twb tsis nrog wb nyob lawm, zaum no ces tsuas tshuav wb ob leeg lawm xwb. Thaum uas Nkauj Ci nws tus phauj hnov Nkauj Ci hais li no, ua rau Nkauj Ci tus phauj uas yog phauj Xiab no haj yam tu siab thiab haj yam quaj heev. Lawv thiaj li sib qawg quaj sib qawg quaj. Thaum no Ntxoov Lis thiab Nkauj Ci nkawd thiaj li los nrog Nkauj Ci tus phauj uas yog phauj Xiab no lawv nyob. Nyob rau hauv Nkauj Ci nws tus phauj uas yog phauj Xiab no lawv lub zos, kuj tsis yog lub zos uas loj loj, kuj yog lub zos uas me me, muaj niam txiv pej xeem tsawg tsawg li 20 tawm yim xwb. Nyob rau hauv lub zos no, ces tus tswv zos uas yog tuav cov niam txiv pej xeem nyob rau hauv lub zos no, ces nws tseem yog Txiaj Looj ntag. Txiaj Looj ces tseem yog Nkauj Ci tus phauj tus txiv ntag. Lawv nyob nyob, ces tseem muaj ib hnub, tus yawg laus uas yog yawg Txiaj Looj no thiaj li hais rau Ntxoov Lis hais tias, Me tub Ntxoov Lis, hnub no koj nrog kuv wb mus rau nram teb, wb mus hlais zaub nyuj coj los pub nyuj. Ntxoov Lis thiaj li teb rau tus yawg laus Txiaj Looj no hais tias, Ua li mas yawg laus, pais los pais mas. Thaum no Ntxoov Lis thiaj li nrog tus yawg laus uas yog Txiaj Looj no nkawd thiaj li mus rau nram teb lawm. Thaum no Nkauj Ci tus phauj uas yog phauj Xiab, nws zaum rau ntug cub ntsia rau nram qhov rooj. Nkauj Ci tab tom cheb cheb tsev rau nrad, nws ntsia ntsia rau Nkauj Ci tas, nws thiaj li hais rau nws tus tub uas yog Zeb hais tias, Me tub, tus uas koj txiv qhia qhia rau koj hais tias puag thaum ub wb mus qhaib dab laug tus ntxhais rau koj, ces yog tus nrad ntag. Ua li me tub, koj puas nyiam thiab? Thaum no Zeb thiaj li teb rau Zeb niam hais tias, Niam, nyiam los mas, tiam sis yus nyiam lawv xwb, tiam lawv puas nyiam yus? Zeb niam thiaj li rov qab hais rau Zeb hais tias, Txhawj dab tsi na me tub? Yog tias niam tus me tub Nyiam lawm ces yuav xwb los mas. Nkauj Ci, nws twb yog koj tus qhaib pov thau tseem me lawm. Yog tias koj nyiam ces hais koj txiv es muab neb ua tshoob ua ke xwb. Thaum no Nkauj Ci tseem cheb cheb tsev, ua cas Nkauj Ci hnov Nkauj Ci tus phauj uas yog phauj Xia no hu hu Nkauj Ci. Nkauj Ci thiaj li teb hais tias, Muaj dab tsi os phauj? Nkauj Ci tus phauj no thiaj li hais rau Nkauj Ci hais tias, Me ntxhais Nkauj Ci, koj los pem no, kuv muaj lus nrog koj tham os. Nkauj Ci thiaj li, Ua li mas. Nkauj Ci thiaj muab tus kauj rhuab pheej kiag rau ntawm ib sab tog tsev. Nkauj Ci thiaj li nkag los rau tsev no. Nkauj Ci thiaj li hais tias, Phauj, koj muaj dab tsi txib kuv? Thaum no Nkauj Ci tus phauj uas yog phauj Xia no thiaj li hais rau Nkauj Ci hais tias, Me ntxhais, kuv tsis muaj dab tsi txib koj, tiam sis koj los zaum ntawm no, kuv nrog koj tham peb los. Nkauj Ci thiaj li los zaum rau ntawm Nkauj Ci tus phauj no ib sab. Nkauj Ci tus phauj thiaj li hais rau Nkauj Ci hais tias, Me ntxhais, tsis paub qhov no seb dab laug puas tau qhia rau koj hais tias puag thaum koj tseem me thiab kuv tus tub Zeb tseem me, peb twb tau muab neb sib qhaib ua niam txiv lawm os. Ua li koj txiv thiab koj niam puas tau qhia rau koj? Thaum no Nkauj Ci hnov dheev li no, ua rau Nkauj Ci poob siab nthav. Nkauj Ci thiaj li ua ntsej muag ntshaus ntsho. Nkauj Ci thiaj li teb rau Nkauj Ci tus phauj no hais tias, Phauj, kuv txiv tsis tau qhia rau kuv li os. Thaum no Nkauj Ci tus phauj thiaj li hais rau Nkauj Ci hais tias, Ua li es me ntxhais, ntawm koj ne, koj ho xav li cas thiab? Koj puas tau yuav npaj koj lub neej os? Nkauj Ci thiaj li teb rau Nkauj Ci tus phauj no hais tias, Phauj, kuv tsis tau xav yuav txiv os, thiab kuv twb muaj ib tug los nyob rau hauv kuv lub siab lawm, ntshe kuv yuav ua tsis tau li koj. Nkauj Ci tus phauj no thiaj li rov qab hais rau Nkauj Ci hais tias, Ua li twb tsis pom koj nrog leej twg nyob li, ua li koj ho nyiam tsum ntshaw raug leej twg? Nkauj Ci nws thiaj li teb rau Nkauj Ci tus phauj no hais tias, Tus ntawd ces yog Ntxoov Lis os. Thaum uas Nkauj Ci tus phauj hnov dheev li no, Nkauj Ci tus phauj thiaj li hais rau Nkauj Ci hais tias, Neb twb yog nus muag xwb tsis yog los? Nkauj Ci thiaj li teb rau Nkauj Ci tus phauj no hais tias, Wb tsis yog. Ntxoov Lis puag thaum ub nws yog kuv txiv khaws coj los tub xwb, wb tsis yog nus muag. Thaum no Nkauj Ci tus phauj nws thiaj li rov qab hais rau Nkauj Ci hais tias, Me ntxhais, tiam sis yuav ua tsis tau li ko. Peb Hmoob li kev cai, yog tias sib qhaib li no lawm ces yeej yuav tsis pub rhuav kev cog lus os me ntxhais. Mas nyob rau txheej thaum ntawd cov laus lawv pheej nyiam coj li no, yog dab laug thiab muam lawm, yog tias muam ho yug tau tub, dab laug ho yug tau ntxhais, ces muam yuav coj muam tus tub tuaj yuav dab laug tus ntxhais. Yog tias dab laug ho yug tau ib tug tub, muam ho yug tau ib tug ntxhais, los dab laug yeej yuav coj tuaj qhaib tuaj yuav muam tus ntxhais. Txheej laus thaum ub lawv pheej nyiam coj li no. Thaum no Nkauj Ci tsis pom qab yuav hais li cas rau Nkauj Ci tus phauj. Nkauj Ci thiaj li hais rau Nkauj Ci tus phauj hais tias, Phauj, cia kuv xav ib ntus tso. Nkauj Ci nws tus phauj thiaj li hais rau Nkauj Ci hais tias, Ua li mas me ntxhais. Thaum no Nkauj Ci thiaj li rov qab tawm ua lub ntsej muag ntshaus ntsho mus rau sab nraum zoov lawm. Thaum no Ntxoov Lis thiab tus yawg laus uas yog Txiaj Looj no, nkawd kuj rov qab los txog tsev lawm. Ntxoov Lis thiaj li ev kiag rab khib coj los txog rau pem phab ntsa pem. Ntxoov Lis thiaj li nug rau Nkauj Ci tus phauj hais tias, Phauj, tsis pom Nkauj Ci es Nkauj Ci mus dab tsi lawm? Nkauj Ci tus phauj thiaj li teb rau Ntxoov Lis hais tias, Pom tas pom Nkauj Ci tawm rau sab no zoo nkauj lawm, saib no koj seb pom pom. Ntxoov Lis thiaj li tawm plaws pem rau sab nraum zoov. Ntxoov Lis ntsia rau qhov twg los ua cas tsis pom Nkauj Ci. Ntxoov Lis thiaj li ntsia kiag rau tod uas yog tod tog tsev rau puag tom ub lawm, ua cas pom Nkauj Ci zaum rau saum ib yav cav uas loj loj tas zog nyob rau tod. Nkauj Ci tig ncaj qau tuaj rau tom no, ho tig xub ntiag rau puag tom ub lawm. Thaum no Ntxoov Lis thiaj li tig ntxiag mus rau tom Nkauj Ci. Thaum Ntxoov Lis mus txog rau ntawd, Ntxoov Lis thiaj hu Nkauj Ci ib suab hais tias, Nkauj Ci. Thaum no Nkauj Ci hnov dheev uas yog Ntxoov Lis hu Nkauj Ci li no, Nkauj Ci thiaj li khoov zoj sau kua muag tsuag tsuag. Tag nrho Nkauj Ci thiaj li tig ntsia rau Ntxoov Lis. Nkauj Ci thiaj li teb rau Ntxoov Lis hais tias, Dab tsi os Ntxoov Lis, yog los neb twb los lawm los? Ntxoov Lis thiaj li teb rau Nkauj Ci hais tias, Aws, yog los wb twb los lawm os. Ntxoov Lis thiaj li nce loo mus rau saum yav cav saud, mus zaum kiag rau ntawm Nkauj Ci ib sab. Ua cas Ntxoov Lis ntsia rau Nkauj Ci ntsej muag ua cas ntshau ntsho, ho qhov muag liab ploog xwb. Ntxoov Lis thiaj li hais rau Nkauj Ci hais tias, Nkauj Ci, koj quaj los? Nkauj Ci thiaj li teb rau Ntxoov Lis hais tias, Tsis yog. Ntxoov Lis thiaj li rov qab hais rau Nkauj Ci hais tias, Txhob dag li ko, kuv saib koj lub ntsej muag xwb, kuv yeej paub lawm os. Yog muaj dab tsi os Nkauj Ci, qhia los rau kuv thiab. Nkauj Ci thiaj li teb rau Ntxoov Lis hais tias, Ntxoov Lis, tsis muaj dab tsi os, twb yog kuv nyob nco kuv txiv thiab kuv niam nkawd, kuv thiaj li quaj xwb os. Thaum uas Nkauj Ci hais tas li no, Nkauj Ci thiaj li cev Nkauj Ci sab tes los tuav Ntxoov Lis sab tes. Nkauj Ci thiaj li maj mam qaij Nkauj Ci lub taub hau los pheeb rau ntawm Ntxoov Lis sab xub pwg. Nkawd ob leeg thiaj li zaum rau saum yav cav ntsia mus rau puag tim ub. Ntawm Ntxoov Lis tsis paub dab tsi, ces Ntxoov Lis tsuas xav hais tias ntshe yog Nkauj Ci nco nco Nkauj Ci niam thiab Nkauj Ci txiv, es Nkauj Ci thiaj li quaj. Tiam sis qhov tseeb tiag ntawm Nkauj Ci, nws tsis yog li ntawd. Qhov tseeb tiag, Nkauj Ci tsis xav mus yuav Nkauj Ci tus phauj, tus tub uas yog Zeb ntawd, Nkauj Ci thiaj li chim chim. Tiam sis Nkauj Ci qhia tsis tau rau leej twg. Nkauj Ci xav hais tias yuav qhia rau Ntxoov Lis los ntshai tsam ib pliag Ntxoov Lis ho yuav muaj kev nyuaj siab. Yog li no Nkauj Ci thiaj li tsis kam qhia rau Ntxoov Lis. Thaum no Nkauj Ci tus phauj thiaj li tawm tuaj nraum zoov no. Ua cas Nkauj Ci tus phauj no ntsia zoj rau tom yav cav, ua cas pom Nkauj Ci thiab Ntxoov Lis nkawd zaum rau tod. Nkauj Ci pheeb rau ntawm Ntxoov Lis sab xub pwg. Thaum no Nkauj Ci tus phauj thiaj li xav lawm hais tias yog tias cia Ntxoov Lis thiab Nkauj Ci nkawd nyob ua ke li no ntev mus ntshe Nkauj Ci haj yam yuav tsis kam yuav nws tus tub uas yog Tub Zeb ntawd lawm. Thaum uas Nkauj Ci nws tus phauj xav tau li no, Nkauj Ci nws tus phauj thiaj li hu Nkauj Ci thiab Ntxoov Lis nkawd los. Nkauj Ci tus phauj thiaj hais rau Nkauj Ci hais tias, Me ntxhais, koj mus nqa ib qho dej, ib pliag thiaj li tau siv os. Nkauj Ci thiaj li teb rau Nkauj Ci tus phauj no hais tias, Aw, ua li mas phauj. Nkauj Ci thiaj ntaus nkaus lub raj es mus, Ntxoov Lis thiaj li nrog Nkauj Ci mus. Tiam sis Nkauj Ci tus phauj no hais rau Ntxoov Lis hais tias, Me tub Ntxoov Lis, koj tsis txhob rawm maj mus, koj los ntawm no, kuv yuav nrog koj tham ob peb los. Ntxoov Lis thiaj li teb hais tias, Aw, ua li mas phauj. Ntxoov Lis thiaj li tig mus hais rau Nkauj Ci hais tias, Nkauj Ci, yog li ces koj pais ua ntej os, ib pliag phauj hais kuv tag es kuv mam lawv qab tuaj pab koj kwv dej os. Nkauj Ci thiaj li teb rau Ntxoov Lis hais tias, Aw, ua li mas, yog phauj hais koj ces pais seb phauj hais dab tsi rau koj es kuv mam li mus. Thaum no Ntxoov Lis thiaj li los txog rau ntawm Nkauj Ci tus phauj. Ntxoov Lis thiaj li hais rau Nkauj Ci tus phauj hais tias, Phauj, yog koj muaj dab tsi yuav nrog kuv tham. Thaum no Nkauj Ci tus phauj thiaj li ntsia ntsia Nkauj Ci mus ploj rau pem tom ub lawm. Nkauj Ci tus phauj thiaj li hais rau Ntxoov Lis hais tias, Me tub Ntxoov Lis, kuv muaj dab tsi yuav nug koj, tiam sis koj yuav tsum qhia kom ncaj ncaj. Ua li me tub, koj puas yog kuv tus dab laug Lis Feej tus tub tiag tiag? Thaum no Ntxoov Lis hnov dheev Ntxoov Lis tus phauj nug li no, Ntxoov Lis thiaj li xav ib pliag zog, Ntxoov Lis thiaj teb rau Nkauj Ci tus phauj no hais tias, Phauj, yog li koj nug lawm kuv mam li qhia qhov tseeb rau koj. Kuv tsis yog, kuv ces tsuas yog ib tug tub ntsuag es los nrog Nkauj Ci txiv nkawd nyob xwb os. Nkauj Ci nws tus phauj no thiaj li teb rau Ntxoov Lis hais tias, Ob, li ntawd xwb los? Me tub, kuv qhia rau koj, ntawm me ntxhais Nkauj Ci thiab kuv tus me tub Zeb, puag thaum nkawd tseem me me, Nkauj Ci niam thiab Nkauj Ci txiv thiab peb tau muab nkawd sib qhaib los ua txij ua nkawm lawm. Tiam sis tam sim no kuv saib zoo li me ntxhais Nkauj Ci nws tab tom nyiam nyiam koj lawm. Yog li no, yog tias koj pheej nrog peb nyob li no, ntshai tsam Nkauj Ci nws tsis kam yuav kuv tus me tub Zeb lawm, es ua li koj ho xav li cas? Lub sij hawm thaum uas Ntxoov Lis hnov dheev hais tias Nkauj Ci tus phauj twb qhaib Nkauj Ci rau nws tus me tub uas yog Zeb lawm, thaum no ua rau Ntxoov Lis mob nws lub hauv siab ib teg, tiam sis Ntxoov Lis tsis pom qab yuav ua li cas thiab yuav teb li cas. Ntxoov Lis thiaj li teb rau Nkauj Ci tus phauj no hais tias, Phauj, qhov ko koj tsis txhob txhawj. Ntxoov Lis nws lam hais li no xwb, tiam sis nyob rau hauv Ntxoov Lis nws lub siab yeej mob ncu nco, tiam sis ua tsis tau li cas lawm. Yog li no Ntxoov Lis thiaj li xav hais tias Ntxoov Lis yuav khiav tawm ntawm Nkauj Ci lub neej no mus. Thaum uas Nkauj Ci tus phauj hais rau Ntxoov Lis tag li no, Ntxoov Lis thiaj li tau tawm uas yog tuaj pab Nkauj Ci nws kwv dej. Thaum Ntxoov Lis tuaj txog rau nram hav dej no, Nkauj Ci tab tom cog lub raj dej puv nkaus. Nkauj Ci tab tom muab tsa loo uas yog tab tom yuav kwv. Ntxoov Lis thiaj li tuav nkaus lub raj dej ntawd. Ntxoov Lis thiaj hais rau Nkauj Ci hais tias, Nkauj Ci, cia kuv mam li pab koj kwv os. Thaum no Ntxoov Lis thiaj li kwv kiag lub raj dej ntawd, Nkauj Ci nkawd thiaj li los rau pem no. Nkauj Ci thiaj li hais rau Ntxoov Lis hais tias, Ntxoov Lis, puas tas phauj hais koj, phauj hais dab tsi rau koj? Ntxoov Lis thiaj li teb rau Nkauj Ci hais tias, Twb yog phauj hais tias kom kuv nqa cov zaub mus pub nyuj xwb os. Nkauj Ci thiaj li teb rau Ntxoov Lis hais tias, Los li ntawd xwb los? Ntxoov Lis thiaj li. Thaum no Ntxoov Lis nkawd thiaj li kwv raj dej coj los txog rau pem tsev no. Ua cas hmo no Ntxoov Lis lawv noj hmo tag nrho, lawv mus pw zawm zaws. Ua cas Ntxoov Lis pw tsis tsaug zog, Ntxoov Lis pheej nti khuj khuav khuj khuav, vim yog tag kis Ntxoov Lis yuav tau ncaim Nkauj Ci mus lawm. Yog li no Ntxoov Lis thiaj li pw tsis tsaug zog, vim yog Ntxoov Lis tsis xav kom Nkauj Ci tus phauj thiab tus yawg laus yuav tu siab rau Ntxoov Lis. Yog li no Ntxoov Lis thiaj li yuav tau ncaim Nkauj Ci mus. Yog tias Ntxoov Lis pheej nrog lawv nyob li no, Nkauj Ci yuav tsis kam yuav Nkauj Ci tus phauj tus tub uas yog Zeb no. Yog li no Ntxoov Lis thiaj li yuav ua ib siab ncaim Nkauj Ci mus kom deb li deb tau. Ua cas Ntxoov Lis pw pw, ua cas Ntxoov Lis hnov ploj loo, qaib qua zom zaws, Ntxoov Lis thiaj li hnov dheev los. Txoos Les paub hais tias tam sim no yuav kaj ntug lawm, Ntxoov Les thiaj li los nqa kiag Ntxoov Les rab ntaj thiab khuam kiag Ntxoov Les hnab khaub ncaws. Ntxoov Les thiaj li tau tawm plaws rau nraum zoov, ua cas ho mus ncaj nkaus rau Zeb tus muam uas yog Dej Ntshiab tab tom tawm rooj los txog rau ntawd. Nws thiaj li hais rau Ntxoov Les hais tias, Tus tij laug, koj yuav mus dab tsi os? Ntxoov Les thiaj li teb rau Zeb tus muam uas yog Dej Ntshiab ntawd hais tias, Twb yog kuv muaj hauj lwm deb uas yog yuav mus xwb os. Ntxoov Les thiaj li thau loo txoj saw uas yog puag thaum ub Ntxoov Les tus xib fwb uas yog Lis Feej muab rau Ntxoov Les. Ntxoov Les thiaj li hais rau Dej Ntshiab hais tias, Dej Ntshiab, ib pliag Nkauj Ci sawv, koj muab qhov khoom no rau Nkauj Ci os. Yog tias Nkauj Ci tsis noog koj los kav liam, yog Nkauj Ci noog koj hais tias kuv yuav mus qhov twg no ces koj qhia rau Nkauj Ci hais tias kuv mus kev deb lawm no. Thaum uas Ntxoov Lis hais tas li no, Ntxoov Lis thiaj li tau tawm mus lawm. Nyob rau tag kis ntawd Nkauj Ci sawv los txog, ua cas ho tsis pom Ntxoov Lis qhov twg li. Nkauj Ci thiaj li xav lawm hais tias ntshe tej zaum Ntxoov Lis mus nqa dej lawm, tiam sis ua cas tos thiab tos, ntev thiab ntev ua cas ho tsis pom Ntxoov Lis los li. Nkauj Ci thiaj li tawm mus rau sab nraum zoov nraud. Nkauj Ci thiaj li mus sawv rau nram qab tsag nrad uas yog tos Ntxoov Lis. Ua cas tam sim ntawd Dej Ntshiab uas yog Zeb tus muam thiaj li hais rau Nkauj Ci hais tias, Niam laus Nkauj Ci. Nkauj Ci thiaj li tig ntsia kiag, ua cas yog Zeb tus muam uas yog Dej Ntshiab ntawd. Nws thiaj li hais rau Nkauj Ci hais tias, Niam laus Nkauj Ci, tag kis no es thaum tseem tsis tau pom kev, kuv sawv los tawm rooj, kuv pom tij laug Ntxoov Lis, es nws muab qhov khoom no kom kuv muab rau koj no, niam laus Nkauj Ci. Dej Ntshiab thiaj li cev kiag rau Nkauj Ci, ua cas Nkauj Ci ntsia zoj, ua cas yog txoj saw uas yog puag thaum ub Nkauj Ci txiv muab rau Ntxoov Lis. Nkauj Ci thiaj li rov qab nug ceev ceev rau Dej Ntshiab hais tias, Niam hluas Dej Ntshiab, ua li Ntxoov Lis puas qhia koj hais tias nws pais rau qhov twg lawm no? Dej Ntshiab nws thiaj li teb rau Nkauj Ci hais tias, Niam laus Nkauj Ci, tij laug Ntxoov Lis qhia hais tias nws pais kev deb lawm xwb no, tsis paub tias tes nws pais qhov twg los. Thaum uas Nkauj Ci hnov dheev li no, ua rau Nkauj Ci kua muag poob nthav, Nkauj Ci thiaj li tso sab ntws mus caum Ntxoov Lis. Thaum uas Nkauj Ci tuaj txog rau pem roob no, muaj kev sib cab sib chaw rau ub rau no, Nkauj Ci thiaj li tsis paub tias tes Ntxoov Lis mus rau txoj kev twg lawm. Ces Nkauj Ci cia li los zaum rau ntawm lub pob zeb quaj hu Ntxoov Lis lawm xwb. Ho nyob rau nram Nkauj Ci tus phauj lawv lub tsev, thaum no lawv tab tom npaj yuav noj tshais, tiam sis ua cas ho tsis pom Nkauj Ci thiab Ntxoov Lis nkawd lawm. Thaum no lawv thiaj li noog zom zaws. Dej Ntshiab thiaj li qhia txhua tsav txhua yam rau Nkauj Ci tus phauj thiab tus yawg laus thiab rau Zeb lawv. Thaum no Zeb thiaj li maj mam lawv qab tuaj txog pem roob no, ua cas pom Nkauj Ci zaum rau ntawm lub pob zeb quaj quaj. Zeb thiaj li los rau ntawm Nkauj Ci, Zeb thiaj li hais rau Nkauj Ci hais tias, Nkauj Ci, yog ua li cas os? Nkauj Ci thiaj li teb rau Zeb hais tias, Zeb, Ntxoov Lis nws ncaim peb mus lawm os. Ntxoov Lis yuav muab kuv tso pov tseg rau ntawm no, es kuv yuav ua li cas os? Thaum no Nkauj Ci nws quaj tas zog. Zeb thiaj li hais rau Nkauj Ci hais tias, Nkauj Ci, tsis txhob quaj lawm os. Txawm hais tias Ntxoov Lis mus lawm los twb tseem tshuav kuv niam peb lam nrog peb nyob os. Thaum no Nkauj Ci ces quaj tas zog lawm xwb. Zeb hais npaum li cas los Nkauj Ci yeej tsis ntsiag, thiab Nkauj Ci yeej tsis kam rov qab los rau nram tsev no lawm. Ces Zeb thiaj li tsis pom qab yuav ua li cas, Zeb cia li zaum rau ntawm Nkauj Ci ib sab, zov Nkauj Ci, quaj quaj ib chim, Nkauj Ci ntsiag, Nkauj Ci thiab Zeb nkawd mam li rov qab los rau nram tsev no. Es kuv ib tsoom me phooj ywg, ntu no los kuv kuj muab tham tham ib nyuag tsam ib nyuag chim zoj lawm thiab. Yog li no, thov coj caw yaus tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg soj qab taug lw mloog kuv Ntxoov Lis ntu uas yuav los tom ntej no, seb kuv ho yuav muab tham tau lom zem thiab zoo mloog li cas. Lub sij hawm thaum uas kuv ib tsoom me phooj ywg nej mloog tas lawm, thov nej pab nias like thiab subscribe pub rau kuv thiab. Es tsuas thov kom kuv ib tsoom me phooj ywg peb tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Ua tsaug ntau.